Nthawi ya Nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mabungwe omenyera ufulu wa anthu ayamikira bwalo la milandu pogamula anthu ena awiri kuti ndi olakwa pa mlandu wakupha munthu wachialbino. Amayi ambiri oyembekezera asiya kupita kuchipatala chifukwa cha zikhulupiriro zokhudza matenda a COVID-19 malingana ndi malipoti. Ndipo phungu wapempha kukhazikitsa lamulo loletsa mabanki kupereka chiwongoladzanja chachikulu kwa anthu amene akuvutika kubweza ngongole. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, mabungwe omenyera ufulu wa anthu ayamikira bwalo la milandu kamba kopeza anthu ena awiri olakwa pa mlandu wakupha munthu wachialbino. Mabungwe a Center for Human Rights and Rehabilitation ndi Center for the Development of People ayamikiranso apolisi ndi ozenga milandu pa nkhaniyi. Bwalo lalikulu la milandu lagamula kuti Mkweni Thonje ndi Bonzo Chilwa ndi olakwa pa mlandu wakupha Ayasini Kwenda Phiri amene anali achialbino. Malipoti akusonyeza kuti amayi ambiri oyembekezera asiya kupita kuchipatala chifukwa cha zikhulupiriro zokhudza matenda a COVID-19. Izi zikupereka chiopsezo pa zabwino zimene dziko la Malawi lakwanitsa polimbikitsa uchembere wabwino. Odreka Palamula wadza ndi zambiri mulipotiri. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za uchembere Adolphe Ngoma ati atayendera zipatala zina apeza kuti amayi oyembekezera asiya kupita ku zipatala kukafuna chithandizo kamba kuti akuopa kupatsidwa katemera wa matenda a COVID-19 komanso anthu ena akuti katemerayu akhudza uchembere wawo. Angoma ati ngati izi zingapitirire zichititsa kuti dziko lino litaye zabwino zomwe lapeza pa ntchito yothana ndi imfa ya amayi oyembekezera. Anso ndikubwera kwa nthenda ya COVID imeneyi yapangitsa kuti zolankhula zichuluke za mabodza ambiri. Iyayi mukapita kuchipatala kubayi Jackson ya COVID kapena mukangodwala kandi chifuwa ndiye kuti akakuyezani basa kuti mudwala COVID akuyikani oxygen mwamwalira. Zoyankhula zambiri mbiri chifukwa cha zoyankhula zimenezo azimayi ambiri m'mizimu achitsikana ena oti ali ndi pakati akumvetsera zimenezo basi osabweranso kuchipatala akuopa kuti abayidwa amwalira. Ndiye ena ano ayamba kumapita kwa azamba kumizaja kumakachirira kumeneko, ena akachira mtingo aona akubwera kuzipatala kuma district ndi ana amayi ali kuti mayi wa mwana wamwalira. Iwo ati zikhulupirirozi zikukakamizanso amayi ambiri oyembekezera kuti azipita kwa azamba zomwe zikuchititsa kuti mavuto osiyanasiyana adzikumana nawo pa ubereki makamaka kwa iwo amene akuberekera nawo m'makomo. Dotolo wamkulu pa chipatala cha boma cha Bwaira Athokozani Liwewe ati zikhulupirirozi zakhudzanso chipatalachi kamba kuti 60 mwa amayi oyembekezera 200 ndi amene akumapita ku sikelo pa tsiku. Pano pati kuona kuti azimayi akuchepa kwambiri amene akubwera ku chipatala kulandira chithandizo. And azimayi akuchepa chifukwa cha nkhani zambiri zimene zikuyenda kunjako zokhuza ndi COVID-19. Anthu akuwuzidwa kuti kuchipatala ndi kumene anthu akupasidwa COVID-19, anthu akuwuzidwa kuti kuchipatala kumene anthu akuphedwa. Zonse zimene zili zabodza. Koma chifukwa anthu akuchita mantha taona kuti azimayi amene amabwera ku antenatal akuchepa kwambiri pa Bwaira. Kale tingalandira mwina azimayi 200 pa tsiku, pano pena anthu akumafika azimayi akumafika 60 chifukwa anthu akuopa kuti mwina kuchipatala kuchitika zina zake zoopsa koma zonse zimene zili zabodza. Malipoti akusonyeza kuti amayi oyembekezera okwana 429 ndi amene amamwalira mwa amayi oyembekezera okwana 100,000 ndipo dziko lino lidayika ntchito zosiyanasiyana zofuna kuchepetsa chiwerengerochi.
Phungu wa dera la Kuvuma m'boma la Mangochi a Shadrack Namalomba wapempha nyumba ya malamulo kuti ipange lamulo loletsa mabanki kupereka chiwongoladzanja chachikulu kwa anthu amene akuvutika kubweza ngongole. Koma spika wa nyumbayi a Catherine Gotanihara wati ana Malomba sanatsate ndondomeko yoyenera yobweretsera nkhaniyi mnyumbayi. Mwazina ana Malomba ati pempholi lidzathandiza kupulumutsa Malawi amene akuzunzika kubweza ngongole ku mabanki. Bino imene timafuna kuti pamene anthu akukongola ngongole ku banki akakhala kuti zavuta ndi zavutitsitsa interest ija asamachajeso pamene wakuvutika kuti kamene sakupereka ngongole ija. Zimene machitika pano mata kukongola mwina mwake 50 million uyamba kubweza mwina ubweza mwina 30 million kapena 40 million umayembekeza kuti mwina itsala ndeka ka 40 million jonjo wapeza 40 million pa 50 million chifukwa cha interest uvaona kuti mwina ngongole ija dakalipe pa 40 million ndiye no 40 million ija kwakuti wamba ukanika kupereka chifukwa cha mavuto ena ngati covid imene abwerayi kapena kuchotsa ntchito kapena business yako sikuyenda bwino kumapeza kuti ngongole ija amachaja pa interest. Nditekeze chaka chino inali pa 40 interest rate kapena 20% ndiye kuti ikamafika chaka cha mawa ndi 20% yauja izingonjezekera mangonjezekera. Boma labwereza kunena kuti ntchito yolondoloza nkhani za malo idzathandiza kuwunikira bwino umwini wa malo ambiri mdziko muno. Nduna za malo Akezi Msukwa ndimene yanena izi mnyumba ya malamulo lero pamene imafotokoza nkhani zokhudza malo. Amsukwa ati boma likukhazikitsa ndondomeko ya mmene lingamagwirire ntchito yolondoloza za malo. Malo ambiri panopo mutati mpite ampezeka malo ena oti pakukoneka mwina palibe munthu ukuti mudziwe kuti pali munthu pokapo mwina munthu wina atayamba kuti afuna kugwirapo chira cheso kapena boma tifuna kugwirisapo ntchito malo. Ndiye ifeyo ngati boma tifunika kuti tifufuze pali anthu ena ndi malo ambiri kwambiri mmene apezera malo sitikudziwa bwinobwino. Ndiyo zonsezo tayina kuti tiziunike cholinga umwini wa malo udziwike malo amene akungokhala abwerere kuboma kuti boma lipase pata anthu ena amene afuna kumanga. Akuluakulu ku Kobe Barracks mu mzinda wa Zomba adandaula ndi kuonongeka kwa nyumba zokhalamo asilikali. Mmodzi wa akuluakuluwa Lieutenant Colonel Gray Maluwa walankhula izi wachiwiri kwa nduna zachitetezo a Jean Sendeza atakayendera malowa lero. Jason Malowa walemba ripoti ili limene akuwerenga Elita Soko. Amaluwa anati nyumba zambiri ku Kobe Barracks zakhalitsa ndipo posachedwapa mphepo ya mkuntho inaononga zina mwa nyumbazi. Iwo anaonjezera kuti ena mwa mapayipa amadzi mnyumbazi anaonongeka zomwe zikuchititsa kuti nthambi ikhale ndi mabilu ambiri ku bungwe lopereka madzi kumwera. Unit imene ngati yoyambirira kunoko ku Malawi Defense Force ndiyeno manyumba ambiri amene ali kuno ndiwo anamangidwa kale chama 1900. So panopo ndi manyumba oti anatheratu tikanena ngati madzi ndiwoti mapayipi yake ndi aja akale azitsulo oti panopo madzi amangotayika timakhalanso ndi mabilu akuluakulu. Komanso chaka chino tinali ndi mvula imene inali ya mphepo ndi manyumba 57 anapezeka kuti akhudzika kuti malata anachoka. Ndiye nkhani imeneyo ndi imene inapanga nduna kuti abwere kuno azazionera yokha kuti zimenezo zachitika bwanji. Mawu awo asendeza anabwerenzanso kuti undunawo upitiriza kudzipereka poonetsetsa kuti asilikali akukhala mnyumba zabwino. Atapitawa inalandira utenga kuti nyumba zina zinasasuka ndiye ninachiona cha nzeru kubwera pamalo pano kuti ndidzazionere ndeka zinthu zimenezo ndipo ndaziona ndipo kundilandira kwawo pano commanding officer andiuza ndiponso tayendera kukaonadi kuti zimene amandiuzazo ndizoona zokhazokha makamaka pa nkhani ya manyumba ndi yosakhala bwino. Manyumba awo ndi akale kwambiri ambiri ndi akale kwambiri akufunika ndithu ukadaulo wamphamvu kuti zikhale zabwino, wiring yabwino komanso plumbing yabwino. Paulendo ndunayi inayendera chipatala cha Kobe Barracks, malo osungirako zinthu zakale, museum, maofesi komanso zina mwa nyumba zomwe zinakhudzidwa ndi mphepo ya mkunthoyi.
ntchito manga malo oti galimoto zizilipira zikamadutsa kapena kuti toll gate kwa Chingeni kunchewu ndi kwa Kalinyeke kudedza itengabe nthawi kuti ithe. Ntchito manga malowa imayenera kutha mwezi wa Disemba chaka chatha, koma akuluakulu ati ntchito imeneyi yakumana ndi zovuta zambiri maka zokhudzana ndi matenda a COVID-19. Imamu Ali walemba ripoti ili limene akuwerenga Matthews Kasanda. Malingana ndi wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga Ananse Ndoko, ntchito yomanga malo oti galimoto zilipira zikamadutsa malingana ndi kulemera kwa galimotozi omwe pa Chingerezi amatchedwa toll gate yachedwa kutha kamba kakubwera kwa nthenda ya COVID-19. Iwo ati kubwera kwa nthendayi kwachititsa kuti zipangizo zina zogwirira ntchitoyi zizilephera kufika mnthawi yake kamba kaziletso zomwe zidakhazikitsidwa ndi mayiko osiyanasiyana pofuna kuchepetsa kufala kwa kachirombo ka corona. Koma iwo atsimikizira Malawi kuti ntchitoyi itha pakati pa mwezi wa April ndi May. Pompano project ikhala ikumalizika, tiyembekezere kumapeto kwa April kapena kumayambiriro kwa May project imene ikhala itamalizika. Mwina azapanga handover kumapeto kwa May. Wachiwiri kwa ndunayi wati ntchitoyi ikadzatha idzabweretsa ndalama yokwana 4 billion kwacha pa chaka. Iwo ati ndalamazi zidzagwira ntchito yomanga komanso kukonza msewu. Ndalama zomwe zigwiritsidwe ntchito pomanga malo awiriwa ndi zokwana 4 billion kwacha kuchokera ku boma la Malawi. Mukoni Nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times, tipitiza kupatsirani nkhani izi posachedwapa, musatalikire. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Chafuta nchani? Pakazanga. Alipo chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatalako. Ndikuyenera ndifike kunsanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Ndi nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera. Enake anandiuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iya. Anakunamizani. Njira zolelera nzosaopsa nkomwe. Zona. Etu. Inde. Akazanga anagwiritsa ntchito Jackson olelera kwa chaka. Tisanapange chiganizo chokhala ni mwana wathu oyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. Kutere kuwa akazanga upanga zolondola? Inde. Apa ndemwe ndi masula. Musamvere mabodza ndi nkhamba kamwa zokhudza njira zolelera. Pitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona. Takulandirani mene tikupitiriza kupatsani nkhani izi pano pa wireless yakanema ya Times TTV. Ripoti la bungwe la SOS Children's Village Malawi lati pali zofowoka pa ntchito yopereka chithandizo kwa anthu ovutika mdziko muno. Ripoti ili latinso pakufunika kuunikira magwiridwe a ntchito zothandiza anthu monga ya fetereza otsika mtengo komanso ndalama za mthandizi. Khumbo kaliwo walemba ripoti ili limene wawerenga Audrey Kapalamula.
polankhula pa msonkhano opereka ripoti lokhudzana ndi mmene boma likuchitira pothandiza mabanja ovutika mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la SOS Children's Village Malawi Asmart na Magonya anati pakufunika kuchilimika kuyika njira zosiyanasiyana zothandizira mapulogalamu oteteza anthu komanso kupereka chuma chokwanira ku ntchitozi. Ngati bungwe la SOS timagwira kwambiri ntchito ndi ana, cholinga chathu ndikufuna kuti ana asamaliridwe, ana akule bwino, ndi ana timagwira ntchito kwambiri ndi boma. Poona kunena kuti mwina mwake ana sakulandira chithandizo chokwanira kwambiri, timafuna kuti tisanaone kuti tingathandiza nawo bwanji, timafunika kuti tipange kafukufuku kuti tione kuti kodi pali kuperewera kotani pachithandizo chimene ana ovutika amachipeza, komanso ngati pali kuperewera kumene kuona ngati ngataniso pano ifeyo ndi boma komanso ndi ena onse amene timagwira ntchito. Polankhula pa msonkhano opereka ripoti lokhudzana ndi mmene boma likuchitira pothandiza mabanja ovutika mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la SOS Children's Village Malawi Asmart na Magonya anati pakufunika kuchilimika kuyika njira zosiyanasiyana zothandizira mapulogalamu oteteza anthu komanso kupereka chuma chokwanira ku ntchitozi. Mlembi wamkulu kundunaona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha m'madera komanso chisamaliro cha anthu a Isaac Katopola anati boma ligwiritse ntchito zotsatira zomwe zatulukazi powunikira ndondomeko zosiyanasiyana. Ripoti limene taliona lero limene atulusa SOS Village Children Village Malawi, ifeyo silingolisiya siliponyera ndithu mubini, tionesesa kuti pamene tikuwunikaso ndondomeko wa ntchito zimene za social cash transfer zimene atilangiza ma recommendations tiyatenga ndithu. Mavuto amene ndanena aja tionesese kuti tawakonza kuti mwina ndondomeko imene ya ntukula pa khomo ipite pasogolo. Ndiye ndikungowasimikiza ndithu anzathu wa SOS Village Children's Village Malawi kuti kauni amene anachita ife ndithu marizasi ake tiagwiritsa ntchito. Mchaka cha 2019 msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations udagwirizana kuti mamembala ake akuyenera kuyika ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira mabanja ovutika. Boma lakana pempho la aphunzitsi msukulu za boma kuti aziwapatsa ndalama zogulira zipangizo za COVID-19 ngati njira imodzi yakuti ayambirenso kuphunzitsa. Aphunzitsiwa amafuna kuti boma liziwapatsa ma allowance ya COVID-19 monga mmene limachitira ndi ogwira ntchito za umoyo. Jameson Chauluka ndi zambiri mu ripoti ili. Ganizoli linadza ngati njira imodzi yothetsera kusamvana kumene kunalipo pakati pa boma ndi bungwe la Teachers Union of Malawi pa ndalama zapadera zimene aphunzitsi amafuna adzipatsidwa popeza akuti ali pa chiopsezo cha matenda ya COVID-19 pa ntchito yawo. Pamene boma lakhala likunenetsa kuti aphunzitsiwa sali pa chiopsezo chachikulu kwambiri pakadali pano choyenera kuti awapatsire ndalamazi, bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi limati iwowo ali pa chiopsezo chachikulu. Mapeto ake ophunzira makansukulu za boma adakhala pafupifupi sabata ziwiri asakuphunzira pamene anzawo asukulu zoyima pa zokha adali akuphunzira. Kalata imene wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo pa nkhani za maphunziro a Brenex Kaise wasayinira ganizoli litapita ku komiti yapadera yoyang'anira za matenda ya COVID-19 lakanidwa. Pamenepa mkulu watumwa Malimba apereka sabata imodzi ku boma kuti asinthe maganizo pa nkhani apo ayambiranso kunyanyala ntchito. Amalimba ati kunyanyala ntchitoku kukayambikanso kudzatha pokhapokhapo aphunzitsiwa atalandira ndalama zawo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mabungwe omenyera ufulu wa anthu ayamikira bwalo la milandu pogamula anthu ena awiri kuti ndi olakwa pa mlandu wakupha munthu wa chaubino. Amayi ambiri oyembekezera asiya kupita ku chipatala chifukwa cha zikhulupiriro zokhudza matenda a COVID-19 malinga ndi malipoti. Ndipo phungu wapempha kukhazikitsa lamulo loletsa mabanki kupereka chiwongoladzanja chachikulu kwa anthu amene akuvutika kubweza ngongole. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa tsamba la Facebook pa
pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu komanso valani masiki nthawi zonse kuti mudziteteze komanso kuteteza anzanu ku COVID-19. Muna ndine Ronald Mpaso, pitizani kuonera wairesi yakanema ya Times TTV. Madzulo abwino ndine Edita Soko kupatsirani mmene nyengo ikhalira usiku uno ndi mmawa. Kukhala kwa mitambo ndipo kugwa mvula ya mabingu mchigawo chakumpoto ndi pakati, pomwe mchigawo chakummwera kukhala nyengo yofunda komanso mvula yapo ndi apo usiku uno ndi mawa mmawa. Mawa masana kudzagwa mvula ya mabingu makamaka m'madera a mchigawo chakumpoto ndi pakati. Tsopano tikupatsirani mmene kukuyembekezekera kutenthera m'madera osiyanasiyana. Kwa Ngabu kuzatentha ndi madigiri pakati pa 22 ndi 34, Blantyre madigiri pakati pa 18 ndi 26, Lilongwe madigiri pakati pa 18 ndi 26, ndipo kumangochi kuzatentha ndi madigiri pakati pa 22 ndi 29, pamene kumzuzu kuzatentha ndi madigiri pakati pa 17 ndi 24. Mphepo ikuomba kuchokera mbali zosiyanasiyana ndipo idzomba mwamphamvu m'madera omwe mugwe mvula ya mabingu. Mkuja kudzagwa mvula ya mabingu makamaka m'madera akumpoto ndi pakati pa dziko lino. Tsopano tikupatsirani nthawi imene dzuwa likuyembekezereka kutuluka ndi kulowa mizinda ina mdziko muno. Kumzuzu dzuwa lizatuluka 12 minutes to 6 ndi kulowa 8 minutes to 6. Kulilongwe dzuwa lizatuluka 11 minutes to 6 ndi kulowa 6 minutes to 6. Pamene ku Blantyre dzuwa lizatuluka 1/4 to 6 ndi kulowa 12 minutes to 6. Za nyengo ndi zimenezi ndine Edita Soko. Sikopambana. Kuwina double. Ikani ndalama